100, tapi ndak talok gadek 100 ko doh. 40 lah gadek ko. Dunsanak ambo ko. 80 tahun lah pakai 36 jo. Bara tingga tu jo? Tingga 44. 36, 44 tingga lai. 44 tahun kalau lai 80. Kalau 60, bara tingga tu lai? 24 tingga lai. Kalau 50, 14 tingga lai. Kalau 30 umua, aduh, 40 umua, 4 tahun tingga lai. Kalau 37 umua, alah cameh. Cameh. Satahun lai ko, cameh, cameh, cameh. Cubo kito pikia dunsanak. Maaf yo, ambo bao dunsanak bapikia. Kito diagiah Tuhan wakatu 60, 70, 80 tahun diagiah wakatu nyo jo untuak manyiapkan iduik salamo-lamo. Cubo awak pikia. Awak di akhirat tu salamo-lamo, dunsanak. Salamo-lamo di akhirat, ndak ado ka babaliak surang alah ko doh. Wakatu untuak mancari salamaik salamo-lamo itu 70 tahunnyo. 80 tahun paliang lamo tu. 90 tahun, alah payah urang ini tu. Cubolah. Awak ka pai ka Pakanbaru saminggu. Wak baok pitih agak 3 juta atau 2 juta. Biaya awak makan duo kali sahari tu. Awak dak ado lagi urang tu lai. Ka Pakanbaru je wak saminggu 3 juta untuak pitih abih awak. Ko ka akhirat ko bara lamo ko? Salamo-lamo e. Hum fiha khalidun. Cubo kito bayangan, untuak iduik salamo-lamo e sanak, bara awak baok baka dek dunsanak. Bara awak baok amal dunsanak, bo. Jo Nasir. Jo Nasir ndak lamo lai doh. Umua bara? 25 lo. Lah bara umua Ajo kini? 18 baru umua. Ka babini lo, baganai ciek lai kati ko. Ya, nah, jadi dengan adonyo kito mangaji sakali sabulan dunsanak, takana dek dunsanak, takana dek masarakaik, takana dek urang siko, bahwa iduik ka batuka jo mati, bahwa dunia ka batuka jo akhirat. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Di dunia kito bakarajo dunsanak, di akhirat kito tarimo nanti hasil karajonyo. Nyo positifnyo jo, kalau elok-elok karajo awak di dunia ko, elok lo awak timo di akhirat nanti. Tu pasti tu. Tapi kalau nan jahek-jaheknyo, cilok duyan. Kini awak sabanyak ko sia ado jo mancilok duyan tu kini tu lai. Namo di kampuang ambo manabuang namo e. Siko mangabuang. Mancari duyan urang tu manga namo siko tu jo malam. Manggungguang. Manggungguang namo siko. Manga jo? Kubuang. Adilah mangkubuang lah. Kalau di kampuang ambo manabuang namo e. Kalau siko mangubuang. Kubuang. Ma, undang-undang lah dibuek di urang siko, ma. Kalau duyan ko di ungku nak, batang e nan awak punyonyo, kalau buah e basamo punyo. Di ma lo dapek kaji deh. Batang e punyo, buah e urang masarakaik punyo sado lai. Iyo dermawan bana urang tu, mah. Cilok duyan, cilok sawit, cilok kambia. Itu jo iduik e jugo. Mati bisuak. Tarimo sagalo nan awak cilok tu, sagalo maksiat, sagalo doso. Falaha, mako kembali kepada mereka. Ingek dunsanak, ndak ado utang nan indak babayia, ndak ado piutang nan indak manarimo. Ndak kini, isuak. Oh, ndak ado tongko, aden di dunia cek tongko sia, niniak mamak dek niniak mamak e lah. Aden tuangku dek tuangku jo lah. Den bupati, den camaik, den wali, den hantu, sagalo macam. Nah, ado jabatan awak di, oh, suak Tribur bupati. Siko ka ma ko, Agam ko, Agam, HWR. Oh, bupati HWR, tibo di akhirat nanti hanyo bupati mau padialah. Ndak ado carito. Oh, aden labai, labai. Labai pangkek ang je. Ah, tu kacang lah ka sagalo. Alah ka sagalo malaikat kan. Apolagi wali. Wali. Ah, waro. Ode wali, kampuang dek wali je lah. Yo ke, malaikat bawa ang, nama kalau ambo bawa ang tu jangga bunyi, eh. Ah, wali, wakil malaikat nanti ndak ado wali, ndak ado camat, ndak ado bupati, ndak ado gubernur, ndak ado presiden, ndak ado tantara, ndak ado tuanku sutek, ndak ado. Baik ko di akhirat itu nanti. Innallah, Allah tidak maliek rupo awak di sana. Di dunia ko rupo awak, kayo awak, pangkek awak ndak liek. Yang diliek dek Allah apa? A'malikum wa qalbikum. Amal ko baso awak, eh, karajomu dan hatimu. Baru sanak ambo sakali ado awak bahati. Tu baduo salabiah, eh, baa ko. Liek ado awak bahati. Sia nan lah sakik ati kini ko, pulanglah dulu. Den sakik nan ati den mancaliak ungku je dulu lah pulang. Ndak baa? Lah, ulang baliak. Kaji awak tadi masalah apa? Masalah takwa, dunsanak. Masalah takwa. Kenapo iko tuanku sampai tuanku? Hidup tanpa takwa goyang dosa. Kenapa? Orang yang bertakwa, orang yang mangarajokan nan disuruah oleh Allah, dan urang nan manjauhi nan dilarang oleh la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Sasakali nyabuik la ilaha nyo maleh leh. Lah taragak lo awak di Koto Tinggi ko, dek Pak Camat, Pak Wali, tadanga di musajik urang nyabuik la ilaha illallah. Sudah sumbayang tu, baralah ka indahnyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakai lamit, Arab. La, camek lah siko. Padahal kalau jadi imam, siko lah disamek ni bibia. Kapik ni. Ah, cubolah. La ilaha illa, fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lari ubilih dengan baik. Kok kini paja sudah sumbayang aniang je je leh. Aniang je, mandaguik duo kali imbak amaknyo. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma, Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. Dulu baco ni dulu paja lo. Assalamualaikum warahmatullahi. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, itu jawabnyo aniang je. Ah, mancaliak ka balakang kayak mandaguik duo kali. Ah, lari leh. Malaikat heran lo, kama ang, cek malaikat. Baru sudah sumbayang lari je ang kama. Sak cirik kayak je. Tiok sudah sumbayang yang tacirik. Tadi dah main isang tacirik, subuah cirik lo liak dah dulu je. Pokoknyo sudah sumbayang tu nyo lari je lah. Ndak ado tasbih, ndak ado zikir, ndak ado tahlil, ndak ado tahmid. Lah sumbayang awak bara pulo. Ini yang terjadi di kampuang kito di sana. Maleh zikir, maleh salat sunat, maleh baibadah. Kenapa nyo maleh ko? Karano ado dunia nan dikaja, Pak. Sabananyo sudah sumbayang tu dicaliak nah, eh. Ndak ado lo, doh, pai duduak lo ka lapau je. Asalah anda labihan. Sudah sumbayang tu awak jo nasir labihan sanak jo. Ko ajo lah tuo ko. Kacak jo ajo mudo je leh. Ndak lamo ge leh. Samo nyo ambo lah tuo juo, samo gitu nyo. Kalau ndak ajo dulu mati ambo. Kalau ndak ambo kudian ajo dahulu. Kalau ndak ajo dahulu ambo kudian. Piliahlah ajo tu. Ado pilihan je tak? Ah, lah lihat. Jadi, cubolah dunsanak. Kalau wirid ko, Bu, kalau untuak manonton je nyo, kalau untuak mandanga kini Ustaz A, so Ustaz B, Ustaz C, Tuanku A, Tuanku B, Tuanku C. Kasudahannyo beko tu, Bapak Ibu. Ah, lah satahun ko ndak lah 12 ungku. Ah, kalau sutai tu yo nyalang wak ni. Tapi kalau sutai anu tadi ko lai we je dah ni. Mampatandiangan ustaz aja nyo satahun. Ndak ado ciek Allah nyo nan diamalkan nyo tu. Kenapo ndak ado nan diamalkan? Karano nyo hanyo manonton, mancaliak, maliek ungku. Nah, itu dulu sana. Kaji yang berkah adalah kaji yang diamalkan, nan dipakai. Kini apo ungku? Kini bulan Muharram, atau bulan Tabuik, atau bulan Yauma Asyura. A nan dibuek kini ko, ado puaso Tasu'a, ado puaso Asyura, ado puaso di ari nan kasambilan, ado puaso di ari nan ka-10, ado puaso di ari nan ka-11. Wak buek itu nduak. Hasil mangaji hari ini, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada puaso yang lebih afdal di atas Ramadan, yang lebih rancak selain Ramadan, kecuali puaso di hari bulan Muharram. Puaso namo itu? Puaso Asyura. Lai tadanga kaji tu dek, Pak? Haniang sadonyo mandanga. Mudo-mudo ko kuaik puaso ko. Tapi kenyataannyo bisuak tibo 10 Muharram, nyo ndak sato puaso doh. Tadanga, lai. Tahu, lai. Mambuek, ndak ado. Tando kaji tidak berkah. Minyak abih dunsanak, samba indak lamak, Pak. Minyak lah abih, tapi samba. Awak lah payah ka surau. Lah diundang ungku, lah baujan-ujan awak ka surau. Lah abih pitih, lah diagiah ungku aia putiah je ko. Ade ko bara pulo. Amuah lah agiah. Minum lah je. Awak minum lah baliak. Jadi kan pengorbanan ko 500 je, Pak. 200 ribu, Pak. Pengorbanan ko. Beko cek pitih lo sadakah lo. Beko ungku tu diagiah lo minyak oto, diagiah lo sagalo macam. Ah, tu beko asilnyo di awak apo ndak ado ko. Manonton tu angku, ungku gagah dek kau. Ado penasaran dek kau mah di YouTube, nampak den di Facebook sagalo macam. Lah nampak dek ungku, wah, yo ungku dek kau. Gagah, lah bini kati dek. Alah, lah bacucu piruik ne, lah bini. Ah, ingek tu bapak-bapak, induak dunsanak ambo, pemuda, adiak-adiak, apak-apak, ajo-ajo, ande-ande, uni-uni. Ingeklah, Pak, ingeklah, Mak, ingeklah dunsanak, bahwa iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo aki. Lai picayo awak? Awak ka mati lai picayo? Dunia ka baakhirat lai picayo? Kok mati bisuak lah cukuik nan ka dibawo? Nan ma nan lah mati bisuak. Kadang-kadang ambo maoh yo dunsanak e. Kadang-kadang ambo caliak masarakaik atau dunsanak awak ko. Lun ado subagai alah lai jo Nasir. Anyo lah dulu je mati. Sumbayang ndak ado doh baliak. Puaso we ndak ajan. Manuan jakaik ndak ado. Basadakah sampilik kariang kajai balapia jaguang. Ah, tarang inyo lo nan tu pudue lo. Kok ndak rajin-rajin sumbayang, kok ndak mau mati lo, ah? Ah, nan sampilik kariang, nan cilako, nan indak amuah sumbayang jo puaso, pudue. Ah, manga namo, cubolah awak agiah, awak urang agam ko mah. Cubo awak agiah, a namo mati tu. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, atau mati, mati a namo tu. Ah, mati anjiang tu ah. Barasiah yo tu gentleman pemuda tu, mati anjiang je. Iyo tu mah, batua jawab tu pemuda. Memang itu mati tu mah. Ndak ado satu sabagai alah di dunia dah. Ah, makan cangok eh. Pagi teh talua digunda. Coan talua aja lah je. Lah dibaok eh talua ka lapau, disuruah kocok ado urang. Campaan kuniang eh. Kuniang eh campaan putiah kocoknyo. Alah babusa-busa muncuang itu makan. Kalau makan talambek ibuik eh. Kalau pitih e kurang ibuik e. Pi sumbayang ndak sato, puaso ndak sato, sadakah ndak sato, ndak cameh bana doh. Ini manusia rugi dunsanak yo den. Ambo himbau, dengan adonyo wirid sakali sabulan di musajik kito ini, pastikan ado perubahan. Ambo ciek kecek mo nyen, jan dilupoan, jan sekadar manonton jo. Bulan bisuak ko diundang lo tuanku dari Padang lai ko. Ah, jan sekadar manonton ungku tu jo. Bulan bisuak ko diundang lo ungku ciek lai di Pekanbaru lai. Bulan bisuak ko Abdul Somad datang lai tu ko. Pi jan sekadar manonton je, kaji e. Kalau kini ambo harapkan Bapak Ibu, baliak ambo siko, ari Akaik atau ari Sinayan, bisuak ko puaso. Namo puaso e, puaso Asyura. Kalau di Koto Tinggi ko bulan sari bulan e ari 1. 1119. Ndak Ulu Banda namo mereka ko. Ka Ulu Banda namo siko ko dah. Apo nan salah dah tadi? Kan iyo Ulu Banda siko ko kan? Apo nan salah dah tadi? Awak lo ditunjuakan eh. Mentang-mentang inyo wali bala bae. Awak lo tunjuakan eh. Kan iyo Ulu Banda siko namo ko dah. Apo indak? Tadi tu tinggi kini lo Banda baco lai. Ah, di dunsanak ambo ya, amak-amak, uda-uda, ajo-ajo, dunsanak ambo sadolah wah, baiak Koto, baiak Tanjuang, baiak Piliang, baiak Sikumbang, baiak Caniago, kito seluk beluk yo, Pak. Awak suku Piliang, Tuangku, bako ambo tu. Awak suku Sikumbang, Tuangku, bisan ayah ambo tu. Awak suku Tanjuang, Tuangku, bako kontan ayah ambo tu. Awak suku Koto, Tuangku, sapasukuan ambo tu. Awak suku Mandailing, Tuangku, ah, tu kawan dek ayah ambo tu. Kali babuang jo sadolah tu je. Ha, ya, cameh lah Haji Nasir. Haji Nasir, ah, suku Haji Nasir, liek ado suku. Liek ado suku jo. Ndak suku jo lai, lai ado, cak den. Ndak basuku, ndak sanak tu, ndak ado tu lah. Ado nu urang ndak basuku, ke, tibo, ke. Aduh, kalau di Minangkabau kan pakai suku sajo, jo. Carilah suku ciek sajo. Ha. Suku Japang, kini Tanjuang Balik lai. Oh, lah Tanjuang Balilik lai, eh. Lah, ulah liek apak-apak dunsanak. Ah, jadi, untuak itu, dengan adonyo kito maningkekkan keimanan dan ketakwaan, tapaliharoan jo gariok di musibah. Sampai di Pak Camat tadi, kok dah ujan labek, rampuh, kebakaran, banjir, segala macam. Itu musibah. Baa mako bisa tibo gampo, baa mako bisa tibo ini ko, ndak tibo sorang, eh, tu je, Sir. Cek jo tibo sorang je gampo, ndak. Gampo ndak bisa tibo sorang. Panyakik ndak bisa tibo sorang. Alah tibo je gampo sorang, ndak. Ditiboan Allah. Didatangkan Allah, musibah didatangkan Allah, ujian didatangkan Allah. Ndak ado tibo sorang, eh, doh. Ah, apo nan manyababkan musibah ini datang? Apo nan manyababkan ini semua terjangkit di kampuang awak? Masalah e ado undangan e ka Tuhan. Undangan e tu apo ngko? Ndak sumbayang. Urang nan indak sumbayang, Bapak Ibu, dek teh dunia ko subana e mau sabuik rasio e, kawan. Ndak buliah dek Tuhan tingga sabananyo. Jan tingga dek teh bumi den ko, cek Tuhan. Aia diminum ko, Pak, manyumpah, kawan. Jan bangih apo? Kalau bangih beko wali bangih, bako ambo diundang e. Wali jan paja tu jan undang lai, sakik palo den mandanga e. Iyo toh? Bisuak telepon ambo wali, jadi tu jo kaji baco lai ko, sakik palo ka kampuang den mandanga, panyakik je sado itu nyo je. Nan indak sumbayang tu panyakik awak juo tu mangko. Nan indak bakasapon tu awak juo tu mangko. Anak pangicuah tu awak juo tu mangko. Awak e sarolah e nye. Nan bagunjiang tu awak lo tu ngku. Nan main chip tu awak lo tu ngku. Manunja sawik karajo, mangalah chip lo ang karajoan. Di surau ko indak? Di rumah nah, bisuak nah. Baru kalua dapek sinyal lah, itu di hulu je tu. Ambo ndak managah, cubo-cubo caliak pandanglah tubuah awak. Pangasian awak, kalau mamanen sawit mah, kini sawit murah. Memang tukang panen tetap sabanyak tu paanyo. Paliang kalau mamanen sawit tu adiak-adiak ambo pemuda ye. Sakuaik-kuaik awak bagaji 200 sahari tu, 250 ah. Itulah kuaik bana adiak-adiak mamanen tu. Bagaji 250 ah, bagaji 300 sahari. Kalau jo chip, chip tu sistem, chip itu komputer. Wak lawan chip komputer urang Cino, dilawan jo kapalo wak. Ni ka kalah inyo gati tu. Lah nampak nah rasio dek ambo, nyolong-nyolong main chip tu dah sahari duo hari tu manang lo. Ah, tu kalah taruih sampai kini lai. Ajo subang-subang bini ilang lai. Nyo punyo bini e, dah kuaik lai. Ah, jua e. Nyo ado bos-bos e siko tukang jua chip tu ado lo tu. Nyo urang main chip ko cadiak, ndak ado nampak-nampak pitih tu. Tah baa caro ambo dek nun pandai, kok pandai ambo lo tantu lo, ambo ndak ka sato tu. Lah, adiak-adiak ambo nan malah kecanduan chip, ambo ndak managah doh, cuma kurang-kurangilah. Jan basalahan bana. Rugi beko. Ambo lah mulai basuarek kek urang kini ko sarolah e. Ado tigo hal urang nan indak buliah ditimo jadi minantu. Tigo urang e nuni. Kalau ado anak uni, anak gadih uni, tigo parkaro kalau ado dek paja tu, jan dititimbo tu. Ndak urang gai tu doh. Yo ancik lo. Awak lo disasak deh. Iyo jauah aja. Ah, lagi ko Jo, tenang lah Jo. Ah, lah ambo suarakan ka jamaah di mano ambo mangaji. Ado tigo urang laki-laki ko, tigo karajo e, ndak buliah ditimbo ka minantu tu doh. Ancak kalau bahaso nan tuo dulu tu, Jo Nasir, ancak dikaranggoan je anak awak lai. Dikaranggoan sanang lo, nampak lo dek awaknyo digigik karanggo. Dikabek, diambiak sarang karanggo, lakian nyo. Ah, nampak digigik asa padiah, aduh, nangih, tialah. Pado manimo paja nan tigo tadi. Sia tu ko? Nan partamo, pamabuak. Ndak ado siko tu ka timo, ndak? Ado nan mabuak kini ko? Ha, paminun kareh, jan ditimo-timo. Nan kaduo, pacewek. Tahu deh nyo. Nan katigo, paampok. Kalau ado nan tigo tu salah gaciak dek urang laki-laki, maoh lo. Nyo lah katuju na jo anak awak angku, sabana cako kantuik jo aia liyua jo anak awak angku. Kaingking ko mai jo anak awak je, lah jatuah cinto na anak awak ke. Pi nyo pamabuak, pi nyo paampok. Ah, ambek lo. Ambiak karanggo, karanggoan je anak awak tu. Pado marasai dek paja tu. Pambali mabuak e subang anak awak, pamasang Super Win e, mamasang chip e, subang anak awak di bahe. Alai. Ah, beko tu anak awak lah baranak tigo lah bajai-jaian bantuak e, nyo lari lai. Tu parasaian kalau laki urang paampok. Kalau ado nak paampok, banti lai adiak-adiak, bagindo, sutan, side. Jan dikarajo tu, karajo awak ke tu doh. Ndak ado asil e tu. Hobi ko. Awak ambo punyo hobi lah mah. Tapi nan elok lah hobi ko buek. Manga hobi ko? Hobi mamanciang, kan baru dapek lah uak, kan? Hobi ko mambangkok, abih lindang pitih. Dengan ketakwaan lah ubek dunsanak. Orang yang bertakwa itu apa? Orang yang takuik babuek jahek dunsanak dan sanang babuek kebaikan. Sagalo nan diridoi Allah, mangko jadi kesenangan batinnya. Sagalo nan dilarang Allah, mangko dijauhinya. Jadi, definisi takwa adalah manjauhi nan disuruah, manjauhi nan ditagah, mangarajokan disuruah. Kalau nan disuruah Allah lah dikarajoan, kalau nan ditagah Allah lah dihantian, mungkin batin kito ko salasai, mungkin parasaan awak ko sanang dunsanak. Tapi kalau nan ditagah Allah dikarajoan, raso batin ko ndak salamaik. Cubo caliak. Ambo giah contoh nan paliang capek. Uda-uda, ajo-ajo. Awak wakatu mangonciang bini awak ka balai, siko ka balai urang ka Barangan Lai. Koto Tinggi. Di ma balai siko? Balai Tandikek. Nan dakek Tandikek dah. Tapi Tandikek tu masih balai urang Piaman jo tu mah. Kalau balai urang Agam ko, ka Lubuak Basuang, ka Bukiktinggi, kalau ka Tandikek, kalau ka Padang Alai, balai urang Piaman jo tu dunsanak. Ambo tes dulu, kini awak mauji. Kecek Tuanku Bandaro Sati Muhammad Arif, kalau awak buek nan dikarajoan Allah, sanang ati. Kalau awak buek nan dilarang Allah, rusuah ati. Contoh apak-apak, awak konciang bini wak ka Tandikek. Bini wak ko den turuak bini wak. Ayah bini wak tu amak dek anak wak. Tu bini wak namo e tu. Ndak laki wak namo e tu doh, bini wak tu. Pagi bisuak ari Kamih, balai ma Kamih bisuak ko? Malalak. Wak konciang bini wak tu amak si Desi tu ka Malalak. Dipacikan e pinggang awak, kuaik pacik e. Sabana di, Cubo tanyo raso hati. Baa raso perasaan awak mangonciang bini awak tu? Lai sanang ati awak apo rusuah? Tukang ojek jo. Nah, tukang ojek indak kan? Nah. Nah, tukang ojek indak tu kan? Nah, lah, ndak ado biaso tu doh. Lah baliak, lai sanang ati amak-amak kalau dikonciang dek laki awak ka pasa? Ah, takah tu lo apak-apak ko, sanang ati mangunciang awak. Kenapo? Halal. Sudah tu bisuak konciang bini urang atau larian bini urang. Bini urang, jan ndak bini urang. Kalau ndak bini urang, jadi larian. Nan urang. Awak dek urang lah ko. Awak urang dilarian ndak bini urang, ndak muah lah. Ah, cubo patang atau pagi dikonciang bini awak, sanang ati awak, sanang lo ati bini awak. Ah, sudah tu larian atau konciang bini urang lai. Ah, cubo tanyo hatimu, payah manyuruak-nyuruak tu. Pak urang ko. Pai ka kateh tu nah. Di ma urang ndak ado. Ah, masalah inyo takuik ko, ah, masalah rusuah, baru manyuruak-nyuruak, inyo salah, inyo badoso, karajo yang tidak diridai Allah, bilo dikarajoan, mambuek ati rusuah dunsanak. Karajo nan diridai Allah jan se dibuek, mambuek ati sanang. Contoh ciek lai nan paling capek, tu contoh, kalau alun mangarati, awak buek contoh ciek lai. Kalau awak di masajik, basadakah awak agak 50 ribu. Cubo tanyo ati awak, kalau basadakah ko ati sanang apo rusuah? Pitih kalua ko pitih masuak? Pitih kalua jo, Pak, sanggup manyanangkan ati awak. Kenapa? Karano elok karajo. Sebaliknyo, dicilok pitih urang. Cubolah, cilok pitih urang 1 ribu atau 1 juta, basobok urang tu dek awak. Baa parasaan ati awak? Takuik apo sanang ati awak caliak urang tu apo rusuah? Oi, kalau awak sudah mancilok ayam urang, nampak urang punyo ayam, rusuah ati apo sanang? Ha, yo tu, rusuah. Kenapa? Padohal mancilok ko pitih masuak ko pitih kalua? Pitih masuak, pitih kalua jo tadi basadakah, sanang ati. Kenapa? Diridoi Allah. Kenapa tibo di pitih masuak, ati rusuah? Karano ndak diridai oleh Allah. Ditando dunsanak. Kalau ado bermasalah hati, rusuah, mato ndak amuah lalok, awak panik, tando ado nan salah karajo awak dunsanak. Tu tando e. Diri awak ko, Bapak Ibu, ado alat otomatis temperatur e. Kalau salah, rusuah je parasaan ko, jaleh. Pi awak ko ndak ado salah doh, dituduah urang ge awak, ndak ado ge rusuah, sabab awak memang ndak salah. Oleh karano itu, ambo himbau sagalo induak dunsanak, kalau awak bisa memproduksi, mambuek produktif, aktif dalam kebaikan, kalau awak aktif dalam kebaikan, selalu bahagia, hati sanang. Tahu ka dunsanak, a panyabab panyakik? Panyabab panyakik ati rusuah. Cegak panyakik ati sanang. Awak sakik, tibo apak ko maliek, "Ndeh tuanku, baa tuanku?" "Tu lah, Pak, sakik saketek, Pak. Saba tuanku yo, sakik ko biaso jo, pakai ni duik tuanku, sakik sanang inyo muliak." Diliek urang tu awak sadang sakik, sanang ati awak diliek urang apo rusuah? Ha, mulai bakilek muko awak nampak tu. Cegak panyakik. Kenapa? Hati sanang. Ah, jan maliek urang sakik asiang-asiang ka disabuik. Wah, mode ko sakik ajo, si anu takah ko sakik patang mati sakali. Ah, ko ndak usah liek lah urang sakik lai ko. Kok caliak urang sakik dikecek lai mati, malah rusuah urang ni. Lah, jadi bawa kaji pulang sagalo orang yang bertakwa. Tadi orang yang beriman dihimbau oleh Allah supaya meningkatkan ketakwaan, ketakutan, kepatuhan, ketaatannya kepada Allah Ta'ala. Deteksi diri anda. Kalau lai elok karajo awak, lai diredai dek Allah karajo awak, insya Allah hati awak damai. Tapi bilo karajo awak nan indak diredai Allah, bilo karajo awak nan dimarah Allah, bilo karajo awak nan dibanci Allah, hati awak akan rusuah dunsanak. Jadi, otomatis si diri awak tu, perasaan dia ndak lamak. Kan ado awak maraso tu, ndak lamak je perasaan tu. Kalau ado perasaan ndak lamak, tando ado nan ndak beres, ado nan salah. Baiak di awak, di anak awak, di keluarga awak, di sagalo macam awak. Oleh sebab karena itu, dunsanak, mako dengan adonyo wirid sakali sabulan di kampuang awak ko, mudah-mudahan memotivasi sagalo dunsanak ambo untuk babuek yang lebih baik. Sabab seperti kaji kati dunsanak, awak ka bapulang ka rahmatullah. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo awak iduik, namun awak tetap innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, sabalun itu, pastikan kito mampunyoi amal saleh. Mati baso awak e pulkam, pulang kampuang. Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kalau pulang kampuang ko ado mambao sesuatu sanak. Cubolah caliak dek awak. Dunsanak awak kalau pulang di Jakarta, dibaok oleh-oleh bisuak jo. Ba, kalau lalok awak ko ndak? Cubo ambo tanyo sakali lai, kalau ndak ado manjawab ambo lansuang sudah nyo lai. Oi, urang, nan urang je ko nyo ambo tanyo nah. Kalau pulang dunsanak awak di Jakarta, a dibaok e? Eh, banyak urang. Nyo kalau andiang nyo tanyo nyo bantuak lah bosan je tu, eh. Yo lah lamo ngaji lah, labiah 30 minik lah, 30, 41 minik ah. Tu yo lah panek macam dia. Lah, dodol. Kalau pulang sanak awak dari Medan, a dibaok e? Lah, pulang dari Pakanbaru, a dibaok? Pulang dari Padang, a dibaok? Pulang awak di dunia ka akhirat, a dibaok? Lamang apo? Lamang. Sia-sia ka dek ku lamang ka dek. Sia maja anu sutek dek. Nan mati mambaok lamang tu. Apo dibaok tu ni? Amal. Cembo ko lamang. Amal. Adi lah oke, ambo kuik amal. Kalau bisuak pagi wak mati, lah cukuik amal ka dibaok? Ah, tu mangko ujuang ayat tadi, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu mati sebelum Islam sempurna. Artinya apa? Kalau awak mati, barangkek kosong di sana. Urang Jakarta tu dah pulang kampuang dak bapitih, paniang tu barumah. Tapi cubolah pulang pakai oto mewah, istri cantik, pitih banyak, sanang di rumah lah. Karano lai mambaok baka pulang kampuang, alah tolong ka akhirat. Baru tibo je lah kubuanyo ditanyoan bukan main-main, bukan suku, bukan bara anak, bukan di ma tingga, bukan ma vaksin, dak ditanyo-tanyo, nan ditanyo, "Ma rabbuka?" Siapa Tuhan? Amak lah 60 umua Amak, Mak. Lah ado urang batanyo-tanyo, "Ma rabbuka?" ka Amak. Lah 60 umua pajabat, lun ado urang batanyo, "Ma rabbuka?" lai. Di kubua saminik baru nyo. Lah tibo malaikat Tuhan tanyo itu tu. Cek jo bagagah-gagah je mati, dak picayo, cubolah mati. Tak iyo cek ungku, tak indak, cubolah. Ndak tajawek ko, azab kubua tibo. Awak ndak picayo ado azab kubua, ambo tunjuakan mauji e dunsanak. Baa caro mauji urang dapek mamakiak lah kubua ko, di awak ndak tadanga. Baa mauji e ko? Cari, caliak urang mati, nan karajo e bampok, mabuak, bazina, maliang, sumbayang ndak panah sakali alah juo, ka mati ndak tobaik. Caliak di ma bakubua e. Ambiak jawi sikua e. Jawi, urang siko tahu jawi? Bantiang baso siko tu apo jawi nyo? Jawi juo nyo kan? Ambiak jawi sikua e, kalau ingin iyo ndak diuji kecek tuanku ko. Kalau ingin awak mauji iyo lai mamakiak, iyo lai kanai azab urang cilako ko di dunia di akhirat, apo indak dalam kubua e, baa mauji e, ambiak jawi sikua e. Paja tu mati Salasa, gabaa kami ambiak jawi Salasa tu. Kabek, jan diagiah-agiah makan 2 ari. Kalau 2 ari jawi tu nak makan lah litak gati tu ni. Lah lapa jawi gati 2 ari nak makan. Nak 3 ari nak buek. Ah, ari nan katigo, pi jan nampak dek kaluarga e, mati bro. Caliak-caliak sorang sanjo-sanjo rayo, ai jawi jadi kubuan. Ka kubuan paja tu. Sia paja ko, dak ado siko urang ati ko doh. Pamabuak iyo, pampok iyo, pajudi iyo, pazina iyo, ndak sumbayang iyo, maliang iyo, sagalo macam inyo sado doso e. Ah, angkuik jawi tadi mungkin sabi umpuik nan paliang lamak, umpuik ijau atau umpuik bantong tu sakaruang ah. Atakan umpuik tu dakek pakubuan tu. Kalau ndak mamakiak paja ko dalam kubua tu jo. Lamak makan jawi ko jo. Sabab lah 2 ari ndak diagiah makan ah. Tapi kalau mamakiak dalam kubua tu sanak, ndak tamakan umpuik ko doh. Kateh tadi. Malasuik e. Yo, takah jo nasir ko emang deh. Yo, model itu jawi model itu ah. Ah, jawi kuniang. Ah, yo tu jo. Baa ndak tamakan umpuik dek iko? Padahal lah duo ari ndak diagiah makan. Karena apa? Karena beliau mandanga pakiak urang dalam kubua. Nyo tujuah ari tu azab tujuah lah, Pak. Tu gunoe urang mandoa tujuah ari tujuah malam tu. Ado tujuah ari tujuah malam tu ko babeda-beda. Tu gunoe doa lapih nan didoa dibaco labai mangkatik ka masajik, ka pakuburan. Doa lapih 44 kali bacoe. Tu a tu ko untuak mandindiang, untuak mandoakan mayik dalam kubua. Hari nan partamo ko azab e, malam nan kaduo ko azab e, nan katigo tujuah malam. Ah, itu Bapak Ibu ndak bisa dipungkiri, Bapak Ibu. Caliak dalam kitab Ar-Rawh. Itu dibunyikan di situ bahwa azab tu tujuah. Ah, tibo ka awak tu ko. Bagi awak ni ndak yakin, baso azab kubua ado, takah tu caro mauji e. Tapi kalau awak lai picayo nye, ndak usah uji bana. Kok tibo di awak ko, malang ndak bisa tulak, mujua ndak dapek diraiah, taralang awak di na muju, na taraiah dek awak nan malang. Akhirnya, maningga kito dunsanak. Samantaro sumbayang ndak ado nan ka dibao, puaso ndak ado, zakat ndak ado, sadakah ndak ado, puaso Muharram ndak ado, mandoa Yauma Asyura ndak lo sato doh. Buluih awak dunsanak. Tibo di akhirat, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak ado bagu. Nah, ado guno tibo lah kubua, "Ya Tuhan, baliak anak bakate doya liak, ya Allah." Ndak bisa. Tu ado urang jadi babi, punyo ka bae ko. Tu ndak urang tu jadi babi tu. Kantine, parangainye, ubili nan manuruik dinyo di duit duya, ah, itu nan manjalma jadi babi. Bukan urang tu jadi babi. Salah lah kato. Si anu tu paburu di kau mati, basobok babi di den. Tadanga dek anak lah, puak muncuang abak den kecek babi je. Iyo, abak paburu kecek jadi babi. Ndak abak itu yo babi doh. Nan jadi babi tu ubilih, kantin, karin, kawan baso awak e, kawan atau kalakuan e jo. Parangai e nan dipakai wakatu iduik, ah, itu nan manjalma jadi babi. Ah, kalau ditanyo babi tu mangguak liau, waang si anu ko. Iyo lo, cek. Mangguak lo babi, padiah lo babi tu. Alah, lah batambah siriak urang kampuang dunsanak e. Nah, jadi, ah, kaji tadi ko, nan partamo sakali, tingkekkan ketakwaan awak dengan maikuik suruah, dengan mantian tagah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Nan kaduo, ambo imbau adiak-adiak ambo pamuda nan sadang yo bana candu bana. Ambo baa cek ambo managah e bana ye. Cuma kurang-kurangan lah diak, nan main Super Win, nan main chip. Kalau nan bakoa di lapau lah kurang ni nampak dek ambo. Tadi tigo lapau nampak dek ambo tingganyo lai. Tapi ndak siko doh, jauah dari masajik Abu Ani tu nah. Ndak ka main urang itu doh tu. Nan urang siko lai ndak ado bakoa-koa tu ndak ado lai doh. Lalu, lalu. Alah lamo bampok ko je. Ah, kini nan marak lai bampok online, judi di dalam HP. Kurang lai dunsanak, adiak-adiak ambo pamuda, ndak ka maju awak doh. Indak ka bapitih awak doh. Indak ka sanang awak doh kalau itu dikarajoan. Kalau itu mentah-mentah ditolak dalam Quran, haram. Khamar, tampin taruah, azlam, batanuang, semuanya dilarang keras oleh Allah dalam Al-Quran. Kiro e dunsanak, nan dilarang tu lah suah dek awak. Maka, dengan adonyo wirid bulanan, dengan adonyo mangaji di kampuang awak, mudah-mudahan sangenek sabulan, saketek sabulan, tadanga jo dek awak dari ustad-ustad, semoga manjadikan hidayah, mandapekkan pedoman hidup, supayo kito lebih maju ke depannya lagi. Amin ya rabbal. Amin. Terakhir kaji kito tadi adalah bao amal saleh. Bajalan babuah batin, malenggang babuah tangan, kalau awak ka bapulang ka rahmatullah, amalan salehan mutakabbalan. Ma amal saleh nan ditarimo dek Allah ko, ndak semua solat diterima oleh Allah, ndak semua sedekah diterima oleh Allah, ndak semua puasa, haji dan umrah diterima oleh Allah. Yang mana saja yang diterima oleh Allah? Yang diterima oleh Allah dunsanak nan ikhlas, Pak Wali. Ikhlas ko banyak urang ndak pandai mambuek. Ikhlas ko arati baso awak Koto Tinggi e, baso awak Ulu Banda e. Ikhlas ko Ba date ba, ra date ra, siah date siah, bara. Nah, tu nan ikhlas. Kalau sumbayang awak, baa sumbayang nan barasiah ko, ndak maharok sesuatu juga. Tu barasiah tu. Awak sumbayang supayo dapek pahalo ko, sumbayang anda tidak bersih. Karena ado sesuatu, ado nan diarok, eh. Samo jo pai bagalek. Pai bagalek, baa kok pai na uni bagalek ko masih desi tu. Eh, awak kan ka bagalek lo. Tu bagalek ndak barasiah tu. Mangko nyo pai, nyo karonyo maharok, urang tu bagalek lo ka rumah nanti. Ah, cubolah ndak tibo urang tu bagalek ka rumah tu. Yo bana bantuak antu nampak dek tu. Baa kok pai uni bagalek ke? Karano ambo ka bagalek, awak dek ka bagalek lo. Tu ndak ikhlas. Samo tu nyo, baa kok sumbayang berjamaah na jojo. Oh, sumbayang berjamaah ko kan pahalo e 27. Dinyo sumbayang berjamaah dek karena pahala, bukan karena Allah. Ah, kecek Tuhan, anda bohong. Usalli fardan isya'i arba'a rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kecek muncuang, eh, sumbayang karano Allah. Kecek Allah, ang bohong. Kamu berbohong, kata Allah. Kenapa? Muluik manyabuik karano Allah, hati karena pahala. Ado nan bahayo ciek lai, sumbayang karano sarugo. Baa sumbayang ajo? Eh, supayo masuak sarugo awak. Ndak ado karano Allah, eh. Mako ko kaji Bapak Ibu PR anda semua. Ambo, Bapak Ibu, memotivasi sumbayanglah, puasolah, bazakaiklah, naiak hajilah, umrahlah, beramallah, baca Quranlah, salawatlah. Tapi pastikan semuanya karena mencari reda Allah. Pahalo tetap diagiah Allah. Sarugo tetap diagiah Allah. Nan salah sumbayang karano pahalo. Nan salah sumbayang karano sarugo. Sumbayanglah karano Allah. Allah nan bagiah pahalo. Allah nan bagiah sarugo. Tapi hati-hati, bakarajo bukan karano upah. Cuma kenapa? Karano mamatuhi peraturan bos. Nan upah tetap diagiah dek bos, Pak. Karajolah manuruik perintah bos, nan upah tu jan dipikian. Mangko karajo awak rancak. Tapi kalau upah jadi pikian, ayo laki upah dapeknyo. Lah dapek upah ajo dah masuak sudah lah. Ado sakali awak maupah mambuek anu ka urang. Ndak buek, sabuik anu dah. Dek pitih lah dibayia, nyo dek mancari pitih nyo Nasir. Yo ndak sudah-sudah sampai kini ndak babaliak. Sabab nyo ndak karano, ndak ikhlas doh nyo mancari pitih. Ah, lah dapek pitih deh, karajo ndak sudah-sudah doh ko. Maka, ambo himbau baliak untuak tarakhir kalinyo, ari lah jam 11, Bapak Ibu, yo. Pastikan seluruh masyarakat Ulu Banda Koto Tinggi Malalak ini, pastikan kito beramal karano mancari reda Allah, bukan karano mancari sarugo, bukan karano mancari pahalo, bukan karano takuik ka narako. Tapi awak baibadah karano mancari reda Allah. Kalau Allah reda, sarugo di tangan, Pak. Itu caro. Kalau Allah lah reda, sarugo lah pasti di awak tu jo. Tapi kalau banyak nak sumbayang, puaso, zakat, naiak haji wak, Allah tidak reda, jan ka diarok masuak sarugo sanak. Di nan mamasuakan awak ka sarugo tu lah redo Allah atau sayang Allah. Kalau Allah lah sayang, kalau Allah lah reda, sarugo dek kito tu sanak. Tapi kalau Allah marah, kalau Allah banci, Allah tidak reda, ah, jan diarok ka salamaik lai. Sansaro dosa di dunia, payah iduik. Oleh karena itu, ado tigo hal nan ambo sampaikan. Nan partamo sakali, tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Nan kaduo, siapkan amal saleh nan ka dibawo mati. Nan terakhir, beribadahlah dengan ikhlas. Semoga dengan sakenek tausiah ini bermanfaat bagi nagari, bagi dunsanak ambo, siapapun anda. Semoga ke depannya kita lebih maju, ke depannya kita lebih bahagia, ke depannya kita lebih diredai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo dunsanak kamanakan di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo dunsanak, lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.